Zao zahavagna be mikasiky nahatonga problème ty niany io. Za matoa mitsangana eto ny antony za témoin nahita maso naharegny ary nikoragna tamanà fô maty io. Afaka malina agnatony za papany ataleo izy taminaka satria papany zala maty io mpiasanaka maçon zo. Ke zanako sambondrô amy gendarmerie en commandant de compagnie. Tonga nitsangana zany nandeha tarika amy gendarme tary ny za manafo za koragna aminany tsy mboandrô ni insiste fôtony farany za koa insiste igny nahazo mikoragna za ino moa za ny antony nanamboarindrô nô tsy haiko izy fa za fo ato voan'ny courant maro eo izy diresendrô zaho izy mila forcé mivona raha tsy tafo jiaby mikasiky basy zegny tsy haiko fo raha mikasiky basy io izy kanefa io fo mila atanao hay fo raha mikasiky basy zegny mila hainao zao volagna tabasy io zao volo mitana basy io ke raha tsy haiko bako izy akory mataoko ivola raha tsy haiko izy ke ino koa ankoatran'izay nahazo anao courant izy courant zany naro eo izy mpitandreo courant zaho izy za tsy afaka ivola raha tsy hitako mikasiky raha zegny maty koa maty zaho izy koa zegny zao anao efa nafa enquête za mba enquête zegny mbola tsy vita mbola tsisy enquête na raiky nataonao akazy izy kazy io ke anao mbia manao enquête za bokony courant tamin'ny gendarme mbia manao enquête nazy io fa za tiako hiatriky enquête nazy io satria azon'olo araiky zegny miatriky enquête izy koa misy atao audition enquête afaka miatrika araiky navoaka anazy ke nono izy mpiasanaka za hiatriky natao marandraigny io za mipody tary andragno tany lera mbiagna manao atao enquête natao courant regny or fa maty manafo aty à l'hôpital aty nalaky volagna za zay niboaka tamin'ny commandant de compagnie zay ndraiky papany manafo maty io niresiny tsara tabirô tao akory oza zay koa ndray courant zalahy izy io koa nambariny donc fa maty ao izy nagnino maty oza maty arivo izy amy l'hôpital nilefa zegny teto baka za nomoaly mbany courant tamy manafo io misy menoty aminazy amindrô ato ke fomba akory na fa nilefa raha fa tamperatagnan-drô manafo io voatifitry raparapa zay bakô nandeha à l'hôpital aty nizahanay sarima aminay jiaby ty anarô io koa mpanagazety ke igny raha magaga amy tratra ny voatifitry io olo milefa laha boko aby ke tifigna amy tratrany tsy baka afara ô aveo menoty koa managna menoty fa malheureusement zay le menoty io efa tsy aminazy ao ke io koragna misy ay ke natelindrô ty faty io za moa niboaka tamin'ny docteur zay bolaka mahay certificat médicaly magnambara fa olo marigny maty aminarô nambarany docteur satro aminay io zagny amazay ay fôty rô baka tany agnatriky izo efa maty le olo ndesindrô haly fa maty izo maty ategna maty zo ao sadaby tarita fa maty zandro e manafo hoe mbala 18 ans fa izo tsy manantsy za afaka volanarô fa tsy manantsiny manafo maty tegna tsy manantsiny fa nisambory tsy iloatra raha atsika eto ambanja ataova baka enquête fa azahory ataonarô courant zegny fariny tifindrô mitratra manafo maty olo fa tamperatagnan-drô ampodiko ndraiky tamy menoty izy nomalihita koa tamy courant taminazy amy menoty manafo hely io niboaka zegny aly indesy miasagna ia fariny tifindrô maty manafo izy way gendarmerie eto ambanja tary tamy commandant de compagnie zany courant taminazy niany ke zay raha misy fa ty kosa ny raha misy zay tsy maintsy ampiakatra amy satra ambonimbony fa raha mitovy raha karaha ty tsy dignin'olo zalahy na zafo tsy babiny fa zanaka pasinakazo fonaka marary zay nakabeny anao maria mandre za mihitsy raha be manankambarinao magnalô raha jiaby nambariko toy voalohany hoan'izay tsy mahafantatra alisa rehetra agnarako ex député ny ambanja amy fotoagna zao za présidany zanak'ambanivolo miray fikambanany olo madiniky jiaby ambanja eto satria ino mahaton'ny naviany zegny efa famonoagna karaha io
efa famonoana karaha io raha ataondreo ka zay teo mieritrerity olo ivelany fo mamono zay io kanjo tamy 2004 voaporofonay tamin'ny Lavany fa ireo mpitondra agnatiny izy koa fa voaporoporofo tamy fotoagna zay niroandreo tragnonaka jiaby koa mbola ni insiste zao nisamborany ginadandreo koa a prison amizay mivolagna reo manafo aby io fa zay ty hirikandreo ao district azovagna reny Johnny Patrick procureur taloha teo naina io namandreo bakao misy commandant gendarmerie zay teto ireo mpagnano torture amin'olo tambanja teto mpandrava lavanin'olo mitoy raha io satria eto ty tany misy vola mikambagna olo manambola aby miaraka amindreo mamono zay madiniky raha misy izy koa fa misy olo avy ambanja eto mitondra vola reo magnano mamangy reo io reo mpitondra fanjaka aby reo manambola aby avy eo amizay reo io namandreo avadikindreo amizay jerindreo mamono zay madiniky amizay i raha jiaby hitanareo io famonoagna madiniky fo ke raha io tsy mitsahatra famonoagna olo ambanja eto ary hitanareo fa lavanio avy zio io voky reo mandrava zay eto mamono olo fery olo nivoneny Johnny Patrick teto efa nandifasany taratasy agny aminao président fanavoza ke zay miangavy anareo ijotso eto fa maro raha nanaovany témoignage mikasiky reo mpitondra aby reto ay na procureur na lehibe district na gendarme io amizay gendarme jiaby ankodahoda mandrava olo nomaly za fa tamin'ny lehibe gendarme tary misy manafo araiky ty ravendreo tany mitsikombakomba miaraka aminany CB io nivolaniko taminany tsy nahoany ary manafo fa navinangalandreo vola 5 millions koa nidresendro zao reo vola aminany tsy anao edy nahazo zao zay ve ataony mpitondra fanjakagna ke nandeha tamy district zao sy nomboany SP i protocole nany tary tsy haiko ino koa antony ke zay magnambaranao mpitondra fanjakagna zay tsy endriky irevoly fa hitanareo marary zay io fa ny faindrenanao président fanavozana zegny andifasany avitra aminao direct hoe alifasa ty anao koa tsy afaka alifasa ty commandant Gervais satria olo manampagnahy igny mba hitandregny zay ely zay agnatiny zanaka ambany volo miray fikambanagna tantsaha madiniky hoe fa tsy zakanay raha karaha ty izy koa mitohy fo bakao nareo magnamiatsigny zay amizay fa ny revol zay ne mavita bibiagna karaha io koa amindreo io amindreo tsandaro satria nareo efa telo maramila niady taminay teto zay tsy nilavolefogno tsoforo miatreto basely amindreo io tsisy antony aminay io miadiro io zay ny azoko ambara ke miangavy anareo mpaindregna anareo mba hoavy aminay eto hagnano enquête zaho ali ex député de Madagascar ali Sarietra agnarako mivantagna direct aminaka anareo tsofo mbola misy mavozovozo any baka le journaliste fo mandefa inty reportage olo ny tapahandreo tagnana ny menacendreo fafaho fa nisy teto raha zegny ke zay tsy kegny amy tany ty miangavy anareo zay mba hoavy eto anareo anao lehibe ny faritany lehibe région anao mijotso aty fa tsisy raha manjary ambanja eto ty anao mba hitandregny ino raha misy ato ty misaotra ty misy video zay ataoko ty mikasiky le zanaka ambanja nivonegna tamin'ny moaly fatinany hita zay loha tsy ekenay raha ohatra tsy hita ny fangaraharana eto aoka alohatsika kazapidirinareo amin'ny affaire politique na andeha accuser fitondrena sampanjakana eto zany toliky ho an'ny sambrano satria ny vatategnany avlaniko zay fa matsapa fa zay efa be ary manana expérience be tokoa amin'ny fomba fahabibiagna ataony mpitondra tany sy ataony miaramila sy gendarmerie miaramila kidy miaramila zay gendarmerie koa gendarmerie police militaire tiako volany de tsotra maro olo milaza amin'ny Facebook tiato fa anareo zay tsisy argument eto zay mitoliky ho an'ny mpitondra fanjakana
raha ohatra ka le koragna misy natao hoe efa nilefa le olo eto misy preuve raiky niboaka eto. Anareo milaza fa Zandriely io amin'akamanokana le olo maty io maty sur place de nitifiriny zegny tegnan'izy satria eto ampiadivitsika na dia zay sur place d'après les renseignements na koragna ambaran'olo amin'ty réseaux sociaux afantarane tsara fa le raha efa naty tao antoerana le zaza satria amin'akamanokana raha zavatra naviniaignanay satria nadia tsy nanohy gendarmerie zay nadia tsy nanohy militaire zay misy koa système hainay satria piara namanay ro misy maro namanay miaramila misy maro namanay gendarmerie zao hoe sambrano ny tiako ambary de tsotra voalohany seky ho atao ve manafoely io satria milalagnany mamehy miaramila raha ohatra olo milefa magnambo tsy azo tifiry fa kanefa kosa misy terme zay efa ela ho any anareo namagna maromaro matsapa terme zay natao tam'izay fotoana raha ohatra gendarme na polisy mitifitry olo amin'ny fasy timbre ny masolo fatin'olo ino mahatonga hoe timbre masolo fatin'olo tonga de atao taratasy magnambara fa nandeha namaly izy ty fa ny zavatra tsy azonay izao voalohany question ho apetraka anay amin'ny gendarmerie taia mariny zazalahy maty raha ohatra izy araka ny tsao regninay maty nilefa izy tany rehefa tany hoy izy anareo avoativitra zazalahy normalement sambrano mitonga vasaigna atsika normalement tany ty avoativitry zandry ty misy lio tokotro misy lio raha ohatra izy karaha araka fivolagnan'olo amin'ny Facebook ro milaza hoe fa naty tany rehefa tany izy mariny domaine tagnaty ala tany araka koragna eto verifienareo sambrano amin'ny tany nitifirandreo izy tsy maintsy misy lio midabaka io raha izy de fa hoe magnarakaraka fomba ahoana nagnandesandreo izy tamin'ny l'hôpital normalement kosa blanco tokotro tamin'ny raha ohatra izy naty tamin'ny domaine tany mary raha ohatra izy nitintininy tokotro misy lio magnaraka raha ohatra izy njondreo lio le zaza magnaraka jusqu'à amin'ny l'hôpital fa kanefa kosa fa le plus important ny tany nifatesan'olo tokotro misy lio tompoko lahy sy tompoko ba satria bala io basy io kaza tomate pour rien zany sambrano tsara tsy akarotsika tsara raha ohatra misy tomobile tany fa izy nilefa fa naondrana tomobile ho vandindreo dikan'izay zavatra tsy miexiste fa ny tiako ambara zay mila mahay ho an'le mahay déroulement taia ny fatesan'ny zaza ekenay raha ohatra gendarme milaza hoe fa nilefa izy taia tany ny fatesany alohaloha constatena jerevagna tsara satria ny mampalahelo ny tsy nanao autopsie fa zao autopsie plus sûr sambrano tany nifatesan'olo misy atao hoe lio midabaka tokotro fakifakiandreo koa fomba ahoana ve nilifasan'le olo jusqu'à izy navy amin'ny tany nifatesany karaha hitako misy raha zay hitako tsy mikoly okaloha azava amitsika karakory nilifasany baka amin'ny gendarmerie raha ohatra izy maty amin'ny domaine amary olo efa sempotro fa olo fa marary mare comment ça se fait amin'ny lohanany misy vaky taizana maky lohanany
tam'le tifitry de nantriky tam raha tokotro raha zavany sambrano kaza mitady midi 14 heures. Efa misy olona hita lio tamy domaine misaotra. Est-ce que le lio hita tamy domaine zay mbola misy fandinihana koa zay monsieur Zakir. Est-ce que lio hita tamy domaine mitete izy ino nagnandesa aloha misaotra aminao monsieur Zakir mety nazo renseignement en tant que journaliste tiako valianao tsara izy ty rahalahy na izy koa possible tiako miditra amin'ny vidéo nao zagno tany ny misy. Monsieur Zakir, nisy olona hita lio tany eky. Est-ce que le lio hita tany ino tonga le faty baka tamin'ny domaine tany nandeha to l'hôpital tomobile tokotro misy lio agnatin'ny tomobile ary le lio tokotro misy lio agnaty tomobile de pourquoi tomobile navy tany aton io amizay mila zavatsika voka sabrano mila zavatsika raha ohatra ny voatifitry mariny olo voatifitry tsy to de akoho izy lavo tsy mety tokotro misy lio zay goutte par goutte mila zavatsika tsara raha ohatra ny oenty izy psycholoposy tokotro hitatsika de maintenant psycholoposy misy lio raha ohatra tomobile izy azaviako aminareo koa raha ohatra olo ny bategna afa be fomba fibategna olo midika amin'ny tomobile zavanareo ndraiky trasy laroa teto mariny soit de atsika détournendreo olo ohatra za tsy miakizy za tsy mivolagna ninino fa zay mila mahay déroulement fa kanefa kosa misy zavatra tsy mazava be miraha zegny fa amin'akamandiniky le zaza aloha takany dressage amin'ny tretroko volanko tsy miakize olo za le olo takany dressage efa maty de ny oentina matoa izy laza hoe efa natao courant natao ninino mipopogna ty efa maty izy ny oentina tany amin'ny domaine ny oentina tany amin'ny domaine izy de agny amin'ny domaine tany izy nitifiriny paka par exemple de natao hoe nilefa izy ça veut dire olo amin'ny fasy amin'ny lalagnany miaro miaramila miaro gendarme miaro la police azo atao hoe légitime défense fa kanefa kotra tokotro nanagnatsika preuve le distance ny bala na dia tena tsy ro scientifique abro distance ny bala tokotro hoaitsika bala ino izy raha ohatra bala mary firy hay raha ohatra distance 1 mètre 2 mètres 3 mètres fa ny zavatra magaga olo fa agnatin'ny bureau baka amin'ny bureau gendarmerie ny lefa nandesika amin'ny domaine agny hazalay karaha tsotra be raha zegny zegny tiako ambara fa voalohany mampalahelo le raha aloloha sambrano mitso matoky zao endry sambrano endry voka sambrano alola takitsika ny mangarahara fa kaza mampirisiky namagna agnano zavatra tsy fatao voalohany maro ny tsaotsao maro ny raha regninay ambadika agny misy milaza tokotro brûlé naroa agnatra gendarmerie tokotro non voalohany sambrano tsy tokotro ataotsika fa atsika ihany ny perte aloloha le nafaty le gny namono igny zavatsika azovy izy ary raha ohatra fa etsika fa zegny ny namono zegny ny izy io tsika mandray fepetra ary anjarany tompony andraikitry miregler raha jiaby atsika aloha endry volanko tsy amin'ny fotoagnany fitsaram-bahoaka tsy amin'ny fotoagnany fandrobatana raha mpanjakana satria raha ohatra robatinareo
atsika ny voatompoko fa partir de maintenant mangala andraikitra atsika tsy araikaraiky tompoko lazy tompoko fa surtout anareo zoky anareo olobe amty tany sambrano ty mitongava saigny le retse mitongava saigny mampalahelo fomba fisaignanareo mamparary mampamenatra satria anareo ny magnano erreur sambrano misubir conséquences donc zegny niavatra nianty ary eto zay mitady anareo mpagnano radio lancenareo le raha ataovanareo mangarahara io asanareo journaliste mandiana anareo aleva sary zay mangataka alainareo sary tany fatesan'olo publier nareo zay nge may mandiniky zay ne mahay raha tokotro misy zay mavita magnano enquête à la distance zay tsy magnano enquête ny lenamono fa nefa karakory lion'olo maty ny tifitry karakory lion'olo izy fanaty nandeha nivony tsy mitovy io raha ohatra docteur mafantatra zegny fa azo ataony vonegna le olo ande le liony mety hita satria le olo andesigny trony vonegna ohatra tsy misy lio io kelle fomba fagnondrana izy nandesika amin'ny hôpitaly karakory ny zava-misy ino ny tonga nema anareo journaliste zay mangataka ino ny tonga fahatio baka tio nandeha l'hôpitaly karakory naviany tomobile baka tio namonde izy nandeha l'hôpitaly ziny zavatra magaga raha ohatra fa naty amin'ny place izy raha ohatra izy naty amin'ny l'hôpitaly c'est autre chose nina question fa kanefa mangitangitaka saigninay amle raha misy zay mila mahay karakory lio karakory position tomobile raha ohatra na le tomobile na cyclopousy ako izy amy cyclopousy na tomobile tsy mety misy traciny lio petraka io hitatsika aia misy traciny lio haitsika fa olo fanaty ndraiky olo nahondra io hay fa tsika kaza mety ambaran'olo vandy naka aloha edry sambrano ny naka kaza mandrobadraha fa tsika ny perte mino somatoky zao raha ohatra tsika amin'ny volagna n'olo maro andeha roagna bureau andeha roagna sisila tanema raha andeha gnano n'importe quoi tsika rompolo taogna tsika vo mahazo magnapody io tanao tany nagnoro bureau tany nagnoro jirama ziska niany mbola misobia tsisy raha andeha roagna ny namono tadiavy ary tsiketsika raha ohatra tsy avoasazy azo tsika angatana zegny ary tsy mijanona io kazaikenareo zanky sambrano maty bojobojo wala magnano video fo zegny tena ambandra amy raha jiaby mandalo amvon'olo nataondro amin'ny zanakatsika igny ke fagnazavagna aminany zay baka olo an-tanàna magnamenterana fagnazavagna ny maly fa ro tsy masaky mivolagna ao fa mavozo fotony fahenareo zegny haitsika tsara karakory ny fandehan'ny Madagasikara zay olo mivolagna ao de fa samborigny ya fa ny helondreo zegny ny boka lavitra ty fo zay mivolagna problème mandala Madagasikara ao ke zandy aby zegny nanamboarandreo zandy aby io iro magnano patrouille ke anda 7 zegny riva iro midoko amindreo ke iro midoko amindreo sasana hita fanjakana igny nilefa sasany tsy nilefa iro amindreo iro mipetraka iro navy igny nisambondreo zay iro igny ninareo tsy nilefa ke nisambondreo zay telo iro nisambondreo nindesindreo tamindreo tagny iro io nisambony pour rien fo tsy sanatao iro amindreo ke zandy raiky rasirasta igny zegny izy danser ke iro nandesindreo tagny zegny telo ndesy tagny aroe zegny nafika nanondro ke raiky ty zegny mbala nitandegny ino ma problème ty ny boboboindreo ingaty izy koa fa nipopopoindreo nisy intervention zay nandeha tagny naontany inanao managnino za tsy sanataoko ny popondreo vody basy amy lohany ingaty boka tolo namono izy koa fanaty
minuit nindesindreo am terrain domaine agny. Minuit am terrain domaine agny. Izy sanaty boka amindreo ao, aia moa lalohan'ny fanjakana. Lalohandreo 5h du matin mahazo mitondra olo miboaka. Ko andeha zamy olo, andeha zany andeha ngany mission, andeha za olo tavela 5h. Minuit zany ndesindreo mitorano domaine, na mitorano domaine amizay zegny, izy fa maty ny tifirindreo amizay zegny izy mitende an'igny. Zegny zay le histoire mandalo ny tegnan'izy. Fa zany dit tsy maty nitifitry. Maty mipopokondreo. Olo tsy nagnino, olo tsy magnino, olo amy tanàna, mipetraka, olo tsy aminino, izy isamboriny pour rien, popopogna, vonigna pour rien zanakan'olo. Zay gn'antony nafaty inga igny. Ireo amindreo, ireo mampatouille. Ny samborigny ireo nindesigny agny, ny boboboagna, ny nagnefa vola nafaka, ny tsy nagnefa vola, izy naty igny. Tsotsika nahita, zay vo tifitsy, itifitsy igny. Raha fa nindesigny nitako mason'olo. Minuit, ndesindreo niboaka agnatin'ny tragno bureau ndreo agny igny, tamy gardavina antagny, ndesindreo mitorano domaine, avy mitorano domaine aminy tifirindreo. Izy mitenda an'igny. Zegny problème aminany igny amin'ny fanjakanany Madagasikara. Est-ce que moi la loi mahazo mamono olo fanjakana? Aia ma la loi mahazo mamobobokolo olo tsy kriminely, olo tsy nagnano nino, popopogna fo alako bika tsy tiako tare. Raha toan'ny fanjakana aby tine, reo mandoto colonel Mikaely. Provoquendreo raha tsy manjary. Bako olo mivolo amin'ny colonel Mikaely. Tsisy raha dirany colonel Mikaely. Fa colonel Mikaely, anao mitsangana amin'ny raha karaha ty. Fa nagnano reo gendarme aby ty. Tantala. Ny popopoindreo manafo igny, amin'ny basindreo nariandreo, vaky te. Nagnano koa reo tave maro. Ny bon problème be tave maro reka montody abinay igny. Nagnano koa reo zo koa. Ambanja. Tsendiky vita raha reky, magnano raha reky. Tsendiky vita malon raha reky. Le raha jiaby ataondreo zegny. Tsy ahitagna suitiny. Vita karakara fotony reo gendarme, affectation nefa mandegny ilagny, nefa kamziva, olo maty pour rien. Ke zay vahoaka zao koa mitsangana. Zay vahoaka zao koa mitsangana. Mandeha mizavady amanjanakandreo, mandeha mizazanakandreo, mandeha mamono reo. Karakory ataonareo. Marary anareo io tsegny. Vahoaka koa fa mamaly zegny baka, marary anareo fanjakana. Izy ty iny loatra mara mandala Madagasikara ty. Amin'ny ilo fanjakana lehibe aby ty ma tsisy la loi. Mame olo gendarme anareo. Magnanognano raha fatany karaha ty. Mamonomono olo pour rien. Le olo ampangalatra tsy hitanareo. Olo criminel agny tsy hitanareo. Olo tsy manantsiny ndraiky vonivonenareo pour rien. Na olo criminel. Tsisy amy la loi mahazo mamono olo. Samborigny velogno izy atao enquête, ino mahato nagnanaovanao raha karaha ty. Fa tsy olo vonina. Mahagaga ny fanjakana Madagasikara ty. Izy kombiagna matsika ty hilamigny. Karaha ty fo. Fanjakana koa mihetsiky. Vahoaka koa mihetsiky. Zay gnanandraikitry, zay tsagneky, zay fanjakana, reste fanjakana. Ke vahoaka reste nino. Reste vonivonigna pour rien. Vahoaka koa ny fanjakana igny. Anareo misy basy ry, tsy ndeha avy itifitifitry. Anareo iaro vahoaka, iaro fanagnany gasy. Fa tsy hoe nagnamezagna basy anareo, andeha mono vahoaka. Mahagaga, izy io raha karaha igny ty, avy lehibe nareo, avy agny, avy zao CB boka agny, hitanda enveloppe,
Andeha mangy vitany iboaka io zay tsy ela andeha mangy ary nareo zio tanda envelope mamangy zay miara gasy zay tiranandalo zay sy zao ataonay karazegny ro io afa koa magnano koa de fotony zay olo zay vangaigna vola zay fahignan'olo mampalahelo ane raha ataonareo fa nareo fo mahita izy tsara fotony tsy aminareo le raha ke vahoaka zao koa mitsangana mamono anareo ratsy vahoaka zao koa manapatapaka anareo meso mitady avada manjanaka anareo ratsy vahoaka marary aminay ne raha ataonareo io fa zay tsisy basy zay tsy fanjakana tsy haika rakory atao fotony tsisy laloa mamey fanjakana Madagasikara zegny aviandreo magnanognano zay raha atao ireo magnano raha karaha de atao affectation fo zanakan'olo maty pour rien tsy olo magnino zay mavy zany bebe fa rasirasta ko boka fa rasirasta mitsika fa ratsy zany rasirasta dansera fa tsy izy olo ratsy nadoso fa evan zany igny boboko loha atao toro lohany ana fara ao vangondro vody basy zay nafaty zany igny atao modiny tifily baka deva amizay izy ndesina toro domaine ino loatra mara mandalo Madagasikara mangala ndraiky tanaro fanjakana anaro gradé amy tanàna zala anaro maventy aby io aleva ndraiky tsika balijiaby ty Colonel Mikaely aza mbelambela karakara io fa mandoto anao ro io provoquer-ndreo agnila ty fandotovagna raha ataondreo diabo fa apera Colonel Mikaely la loi magnankiny aminao zay Colonel Mikaely fa zay tsisy raha vitanay zala ya anao gny nankignine apiara aminao lalàna zay n'olo magnano ratsy apiara aminany lalàna azagnavagna fa be vola ty zanak'olo mahitahita ty tsy karaha zegny lalàna nin'olo jiaby na be vola anao na fanjakana anao na colonel anao na adjudant chef anao na nino anao lalàna ny apitoviza amin'olo jiaby lalàna zegny raha tianay mampijaly zay fa zanakanay io naty nivoninareo pour rien andeha agnatsika envelope anareo zao mare vangenareo vola fa hignan'olo agnatin'ny fanjava raiky ty fro magnano cinéma nagnano tsy haiko viavy tantalana ataondreo nivadivadindreo gendarme igny tsy haiko viavy tantalana nivonindreo zany igny nangaloandreo vorogno jiaby amy tanàna nilililendreo fily personne tsy haiko viavy igny menacegna anao koa tsy agnano vonina nivadivadindreo gendarme igny nivonindreo zany igny filo ny popopondreo mbela marary fo jusqu'à amizao mbela mitafo fa tsy nijirendreo fa tsy nampiandreo eky fa tsy sanatondreo tantala igny mbela marary fo ro jiaby zio jusqu'à zao io nitaketsy aia gendarme aby tsy hay suitiny tsy hay niany karakory tsy hay niany karakory vitavita karakara igny zany igny naty pour rien tsy haiko 20 ans ma pour rien olo tsy nagnintsa ino ro azona dalagnandreo aza vezanjenindreo i geste amy basy mandeha migiaka toka ndraiky amy basy zanak'olo vonivonigna pour rien tantala igny azovy nahita suite nantala jusqu'à niany nitomagny zany kantala nitomagny olo jiaby sambava tsy hita suite jusqu'à niany vita karaha igny nandeha koa ve maro igny olo amy monto nany nataondreo gendarme aby nangalarindreo hita tasambava tave maro monton'olo jiaby nataondreo nisanjendreo kolera gendarme andeha nangalatra monton'olo nisanjeny kolera nambena amy la famille nany gendarme fo io nagnano koa tave maro igny koa monton'olo koa nangalatra jo ambanja koa gendarme fo ino loatra ma gendarme aby ty eske anao tsy nifoagnanareo tsara zegny anareo mavety nagnofonareo io moa tsy napetaka anareo amindreo condition tsy napetaka anareo amindreo la loi kotiny atao tsy napetaka anareo amindreo zay raha kotiny atao zay raha tsy kotiny atao eske la loi nampianarinareo roma mahazo mitifitry olo fa andeha ary vahoaka
amitsika koa tsisy laloa zalahy atsika magnanognano fatano fo mampalahelo zay ny raha mandalo amin'ny aty tsy haiko ho avyny Madagasikara ho avyny Ray aman-dreniny koty ny zanaka andendevy olobe mivadika olobe mandevy ny zanaka amy ratsy normaly olobe nangataka zanaka andendevy izy tsy zegny araiky ty navy fa olobe nivadiky nandevy zanaka baba nivady nandevy zanaka tsy zanaka naty nalendragnary nagnamboatra izy nivonen'olo an-tagnana tsy olo kriminel namaky bankin'olo tary tsy olo nandeha nangalatra ombin'olo tsy olo nandeha namon'olo tsisy raha natao fa ireo mipetraka amy devan'ny lakorindreo samboriny andeha vonina eske laloa karakory anareo neny magnano izy ane zay hemegnitra zay voabaraka amy fiarahamoniny dans le monde mahita toetry Madagasikara tsisy changement maepiro lera volagnin'olo tsy tianareo amizay ro volagnin'olo contrenareo olo ke sasenareo aperanareo laloa anareo fanjakana zay ny mba misy jery kotokotony jery kotona piasa laloa apilikenareo laloa amindreo io za mety matoko io gendarme vangana vola bureau manikara manitsitsika abio non tsy nandalo académie ilo sandalo académie abio iro manikara io fote magnamia vola defa gendarme tsisy laloa fero tsy elo karakotony laloa fa iro ko ro gendarme nianto mahe laloa iro tsy magnano kara io fa io ro gendarme sisiska megna vola fa la famille ka ty misy bola kara zay apidididiny kara kolokolo iro gendarme magnara kara io abio mampalahelo raha mandalo mivadiky fitsaragna atsika vadiky amy Facebook eto tsaraigna izy fotony araiky ty magnano misy vola tsisy raha vita araiky ty magnano Madagasikara fa karaha fo olo magnano zay raha tiany atao olo vonivonigna pour rien tsy tiako riana voniko alako riana karaha miakolo voniko alako bika tsy tiako tare aperanareo amy laloa io na olo fa mandeha 90 ans magnasa gadra blazy mateo na ty gendarme zegny koa mareo gadra blazy mateo hitany koa tsara zegny tsy nataony aperanareo laloa fa laloa tsy appliquenareo magnano fokany boka afara za zao ne amono olo ty za tondo affectation fa vita zay zegny navian'ny fanjakana andeha mono vahoaka navianareo jiaby io fa tsy andeha ary vahoaka anareo gendarme fa mampikaka ty rango amy lehibe nareo jiska madiniky nareo rango amy lehibe misy grade aminareo fa mamahavalo amy vahoaka malahelo olo fa tsy haika rakory atao ke mangataka mivavoka foka antena amin'ny Ray aman-dreny mivavoka amy zany mbo azo place manintsinintsy manaranara izy mbo ivaly amin'ny olo nagnano izy raha nataon'igny vony nataon'igny mbo avy amy tarany kanana aizany tsara baratsy mbo avy amy zanany aizany izy karakory izy koa navy amy zanany na navy amy vadiny amindreo telo ireo ny publienao igny ireo foka ny publienao boka ireo boka ny publienao igny ireo ny publienao ireo mpamono olo a Madagasikara criminel gendarme mpamono olo aby io tsy matao tody aby ty anareo mamalia koa zay gendarme tanareo mandeha raiky koa fray lohany tatanareo vadiny vonia tata zanany vonia valiny keky tsy rangotro aizandreo izy fa karakory ia fotony ireo samby ireo fa pikakaky amiratsika famono mampalahelo fa tsy eto vahoaka zay koa mamaly vahoaka ratsy ndraiky misy laloa rozo io vahoaka zay koa nitsangana misy laloa zay tragneky zay fanjakana zay nataondreo karaha ty efa zanakan'olo nivonegna pour rien zany zay ty naty karaha ataondreo fatiny voalavo vita voalaigna ari natao lanterema nefaka non marary fo feno fo amy raha mandaly Madagasikara fa tsy haika rakory atao tsy mety miova ke zegny antony anaovana video zegny raha mandalo avako nizay tsy mahay izy karaha zegny nafaty zany igny nivangondreo vodibasy amy lohany
na tendesindona domaine andena atao tsara ny tifirigny zegny namangondro zany karaha zay raha mandalo fa ankignay aminareo fanjakana maventy aminareo colonel Mikaely raha jiaby mandalo ty sambora ro apera amindreo lalagna ireo telo igny ireo ny pibilene o telo igny karaha zegny izy avako aby fa zegny vaovao mandalo mampalahelo miaraka misona amy la famille mahereza amy la famille fa tsy haiko raha koa riny atao fa fanjakana ny vadiky tsy aro atsika vahoaka fa gendarme indrindrandrindra gendarme vadiky fahavalo ny vahoaka